Je me sens en 1949. Je n'étais pas né en 49, mais je me sens dans cette situation-là. Quelle est l'identité originelle des Algériens ? قالوا لهم ماشي درك اللي نهضروا على الحاجة هذه. En 56, ils ont été condamnés à mort par le congrès de la Soummam. Bennai Ouali a été exécuté. Aujourd'hui, Messali Hadj, il n'a pas été d'accord que les Algériens prennent les armes contre la France. À la limite, ça se comprend. Mais lorsque ses frères ont décidé de prendre les armes en 54, en 56, ils ont monté en son nom une armée contre l'ALN. Donc, c'est ce qu'on peut considérer comme un traître. Aujourd'hui, il est réhabilité. Bennai Ouali n'est pas réhabilité. Est-ce qu'on peut débattre de ça aujourd'hui ? Tout le monde dit que ce n'est pas le moment. C'est pour ça que je me sens en 1949. C'est le moment. Et sinon, ça va être la vraie rupture. البلاد هذه تتقسم. Lorsque vous évoquez 49, ne tombons pas également dans une lecture historique sélective. Qu'est-ce qui s'est passé en 49 ? Vous pensez qu'il y a eu réellement une crise berbériste ? Vous pensez... Non, ça n'est pas une crise identitaire, c'est une crise de pouvoir. Ma question est la suivante. Les forces politiques de Kabylie, dans leur diversité et leur pluralité, s'accordent sur la solution fédérale pour l'Algérie. Nous parlons de fédéralisme, de régionalisation, d'autonomie, voire d'indépendance. Quelle est votre position sur le fédéralisme comme mode et pratique de sortie de crise ? Les forces politiques de Kabylie. J'aime pas ce concept. C'est quoi les forces politiques de Kabylie ? وين حاسب روحك؟ حاسب روحك في بوركينا فاسو، حاسب روحك في غواتيمالا. ما كانش هذه حكاية les forces politiques de la Kabylie. Teslam ass-a di Fuḍil Bumala, deg tesdawit, deg l'université n Bgayet, Ɛebderreḥman Mira. Yesteqsa-t-id gma-tneɣ Fataḥ Buhmila, yenna-yas: "Ugadeɣ ad ɣ-tkellxem akken i ɣ-tkellxem deg 1949." Yesteqsa-t-id, yefka-yas-d l'exemple la crise berbériste. Argaz-agi, imi qqaren Bumala, yerra-yas-d, yenna-yas: "La crise berbériste-agi ur telli, ur texisti, ur yesteɛref s Bennai Ouali ni s waytma-s." Yenna-yas: "D l'affaire n le pouvoir, mačči d kra nnayeḍ." Teslam-as-d daɣen imi t-id-yesteqsa gma-tneɣ Racid Ulebṣir, yesteqsa-t-id f lfédéralisme. Yenwa-yas Izzayriyen akk ḥemmlen lfédéralisme, bɣan ad lḥun akked lfédéralisme. Yenna-yas: "Acu i d-tenniḍ f l'idée-agi, acu tettxemmimeḍ f wayagi?" Yečča-t d lmakla. Yerra-yas-d, yečča-t ur s-yeǧǧi wara. Kini yiwen i yellan d nekk, ayagi, qqareɣ-as asexṣer. Yesseɣli-yas-d awal. Yesseɣli-yas-d awal din deg tesdawit n Bgayet, yenna-yas: "Anda tenwiḍ iman-ik? Ma yella deg Burkina Faso, ma yella ur ẓriɣ ara." D'ailleurs, ma terrumarkim, ur s-d-irripundi ara même pas i la question-agi. Ur s-yefki ara leqder. Tout simplement, yenna-yas: "Ur tesɛiḍ ara le droit ad d-thedreḍ akk f wayagi." Ay atmaten, imdanen am wiya, ad tuɣaleḍ kra iseggasen ar deffir, ur zmiren ara même pas ad d-gren iḍarren-nsen daxel tmurt taqbaylit. Axaṭer taqbaylit tella tesɛa leqder. Taqbaylit tella tesɛa tafenṭaẓit. Taseḍ ara ar tmurt taqbaylit akken ad tnekreḍ Bennai Ouali, ur d-tettaseḍ ara ar tmurt taqbaylit ad ɣ-d-tesseɣliḍ ameslay. Amdan-agi, ay atmaten, d win i d-yuɣalen ussan-agi ar Tizi Uzzu. Gma-tneɣ Salim Cayet, d win i t-yeẓran imi yugi ad yeddem annay amaziɣ. Yella yiwen le manifestant, yiwen deg widak i d-yeffɣen ad ddun ass-nni lǧemɛa, iruḥ-d ɣur-s s wannay amaziɣ, yenna-yas: "A Fuḍil Bumala, ax ad teddmeḍ annay-agi." Yugi ad t-yeddem. Widak i yellan yid-s, d'ailleurs, nnan-as: "Amek tebɣiḍ ad t-yeddem? Tebɣiḍ ad yuɣal ar lḥebs? Ala, ur yezmir ara ad t-yeddem." Donc, argaz-agi yugi ad yeddem annay amaziɣ. Aṭas n yimdanen, akken i d-yenna Salim Cayet, ffɣen seg lkar-nni anda i yella. Wagi yeḍra-d zdat l'hôtel Balwa deg Tizi Uzzu. Yelḥa ukari-agi, lḥan ar zdat, donc argaz-agi yugi ad yeddem annay amaziɣ. Imi d-wwḍen ar tama n tunnel Tizi Uzzu, iruḥ-d yiwen ɣur-s s wannay amaziɣ. Imi d-yewweḍ ar ɣur-s, Bumala yeccenṭuṭef deg annay azzayri, yugi ad yeddem annay amaziɣ. Ayagi yeḍra-d, akken i s-qqaren, en quelques secondes, balak 2, 3 secondes, tɛedda l'action-agi. Mais ma ad txeẓreḍ tavidyut-agi akken iqum lḥal, ad d-tafeḍ belli Boumala jamais yeddem annay amaziɣ. Isers afus-is deg annay azzayri, yeccenṭuṭ seg-s, mi d-yewweḍ wannay amaziɣ, iserreḥ i kullec, ikemmel abrid-is. Aṭas n yimdanen usan-d ad d-nnaɣen, ad s-inin i Salim Chayet, keččini teskaddbeḍ, keččini tenniḍ-d lekdeb. Ay atmaten, Salim Chayet d yiwen i yellan yettwassen aṭas s tidet. D argaz i yellan ileḥḥu f tin ṣṣeḥ. D yiwen i yellan ixdeɛ-ak tixnanasin. Ay atmaten, aɣbel ameqqran mačči ma yella Fuḍil Bumala ur yerfid ara annay amaziɣ. Nekni s Yiqbayliyen ur neḥwaǧ ara akka ad t-nẓer irfed-it. Aɣbel amek imdanen am wiya i yellan d iɛdawen n teqbaylit. Nnuɣen taqbaylit, mačči n wass-a neɣ n iḍelli. Imi d-cfan ttnaɣen taqbaylit. Bumala d win i ileḥḥun akked Bennabi, d iɛdawen imenzuya n teqbaylit. Ur sɛin ara amkan-nsen deg Tizi Uzzu, niɣ deg Bgayet, niɣ deg Tubiret, niɣ anda nnayeḍ deg tmurt taqbaylit. Bumala yewwet-d kra iseggasen aya ar deffir deg usenfar n tmurt taqbaylit. Gma-tneɣ Ḥasan At Ɛmar Waɛli yerra-yas-d awal. Tamurt-agi i ɣ-d-texleq Fransa, imi qqaren Lezzayer, mačči kan d agdud amaziɣ aqbayli akked wegdud aɛrab i yellan deg-s. Llan deg-s aṭas n yegduden. Lezzayer texleq-itt-id Fransa deg uktuber 1839. I lawan-nni, tamurt taqbaylit tella d tilellit. Tamurt taqbaylit terna-tt Fransa ar Lezzayer i 1857. Dinna i nnuɣen Iqbayliyen deg aṭas yid-sen seddaw leɛnaya n Faḍma n Sumer. Tamurt taqbaylit teɣli deg yimenɣi n Icerriḍen, la bataille n Icerriḍen. Timura timhersanin zik-nni am Fransa akked Legliz, asmi i d-xelqent tilisa n tmura, ur qudrent ara ayen yeɛnan idelsan akk d tmeslayin. Asmi tefka l'indépendance i tmura-agi, Lezzayer d tin i yewwten akken ad terr tamurt d taɛrabt. Igduden imaziɣen, kul yiwen iruḥ di tama-s. Ass-agi, kul yiwen amek i iga, llan Iqbayliyen, Icawiyen, Imẓabiyen, Itergiyen. Lezzayer ass-agi d tamurt tamhersant. Aqcic ameẓyan i yesɛan 6 snin yennum yettmeslay taqbaylit deg uxxam, ad yaweḍ ar lakul, ad s-slemden tameslayt taberranit s teqzult, ad s-slemden taɛrabt. Deg tmurt-ik, ur tezmireḍ ara ad teẓreḍ tiliẓri neɣ la télévision s tmeslayt-ik, s teqbaylit. Apulis ad k-d-ittmeslay s taɛrabt, ur tfehhmeḍ ara acu i k-d-yeqqar. Ad truḥeḍ ar tribunal, ljuj ad k-d-ihedder s taɛrabt. Aqbayli, lekwaɣeḍ-is ass-agi ttwarun s taɛrabt, s trumit. Tzemreḍ ma ad d-tafeḍ tanglizit sdaxel, ma yella d taqbaylit, ulac. Di tmurt-ik, ur tessaleḍ ara imḍebbren n tmurt ttmeslayen s tmeslayt-ik, ttmeslayen kan s taɛrabt. Ur nesli wara i yimḍebbren n tmurt n Lezzayer yiwwas mmeslayen s teqbaylit i ugdud. Aṭas i yexdem udabu azzayri amhersan akken ad yekkes zerriɛa uqbayli si ddunit-agi. Ayagi mačči d lḥaǧa i d-iwsan par hasard, ayagi d ayen préparin, d ayen sseqdacen, d ayen ssewjaden, sersen-as-d une feuille de route, abrid-is yenǧer, ay bɣan ad mesḥen, ad kksen, ad snegren taqbaylit, idles-is akk d tmeslayt-is. Timunent n tmurt taqbaylit ur d-tusi ara kan seg tmeḥqranit n tmurt n Lezzayer. Timunent n tmurt taqbaylit tella deg umezruy. Tamurt taqbaylit si zik tella d tilellit. Akal-is yella d akal i Yiqbayliyen, ur yelli ara d akal i Yizzayriyen. Timunent-agi yewwi-d kan yiwwas ad d-siwlen ɣur-s Yiqbayliyen. Ayen i yeḍran deg tefsut taberkant deg 2001, ilmeẓyen i yemmuten, i yeɣlin gar ifassen udabu azzayri, d-isɛejlen asiwel ar timunent. Aṭas n yegduden deg umaḍal ass-agi i yessawalen ar tlelli-nsen, les Catalans, les Kurdes, agdud n l'Écosse, akked waṭas n yegduden nnayeḍ. Taqbaylit d tilelli, taqbaylit d tayri, taqbaylit c'est des valeurs et des principes universels. Taqbaylit uzekka ad tbedd f tmeslayt, f umezruy, f f yidles, f tudert akked wid yeddren f teqbaylit. Awal-iw am tzerraɛt, anida i yeɣli yemɣi, ala anreggel i tqillaɛt, tin akken ihegga uḥerki. Aɣref aqbayli ifaq, ansi s-d-ikka yiɣisi. S tehri d-iban lḥeqq, yes-k a Ferḥat Mhenni. Nekkni aql-aɣ nebda tikli, ar deffir awexxer ulac, amussu la yettnerni, neɣlen ɣur-s.